Panagsubli iti panag-ehersisyo pangyep ti salon at 2026. At yung report ni Idol Gina V. IFM News. IFM News. IFM News. Iti baro atawen iti panag-ehersisyo. At iti mapan aktaray, mapan magna, wenno mapan iti pagjuman. Gagem dagitoy ti agbalin ana salon at iti 2026. Kalpasan dagiti selebrasyon ti Paskwa ken baro atawen, agsubli dagiti tattao iti Valdez Center. Iti malem makita dagiti agtartaray, magmagna, ken agun-un ti bagina. Para iti kaadwan, daytoy ket maysa a panangrugi. Panangrugi iti panangtarabay iti bagi, ken panangliklik iti sakit. Kas kumaken ni Roger Badger, inaldaw nga umay agtaray dito Valdez Center. Napag-isip-isip ko ngamin nga dapat na lumaklakay ka, dapat healthy ka habang bumibayag. So nga napanunutan mi dumi, nawada isuna ken labindas ti rota na. I run to odd days in my life. Ang damit nakita nga nagbaliwan na deti bagimon? Adon from 108 down to 83. Ori kasanot ka kairot ti schedule ti agubra. Kailangan talaga agtaray ori 30 minutes lang di per day o 1 hour. Tinasisita talaga bawas ka ti calories. On, agtaray kayo. Napimpindas met lang ti healthy nga panagbiag. Diyan lang. Happy New Year! Imbatad met ti maysa a gym sales staff ani Sir Russell Alano ti importansya ti ehersisyo ti bagi tayo. Iti panag-ehersisyo saan laeng at ti bagi iti mapapigsa, no di ket di uray ti panunot ken puso. Iti tunggal panag-ehersisyo adda panagbalbaliw, babaen iti disiplina ken panagtultuloy. Iti 2026, panagsubli iti panag-ehersisyo ti maysa kadagiti gagem, dagiti umili ti Ilocos Norte. Tano na salon at kibagi, maapektaran amin agaraw tayo. Kino na salon at tayo, pagulod tayo ti kaya tayo braen or papanan. Ta iti panangtarabay ti bagi, agrugimet iti mas na salon at ken mas na sayaat ang masakbayan. Manipod dito'y sa Nicolas, Idol Gino V, Tatak, RMN.